Mikum gang. Dek Lian lah ya gang ya. Ada orang tadi subuh-subuh menggugah pintu rumah. Cik kok nak manga teh? Wak tanyolah. Apa tujuan ke sana kamari nyo ah? Tu kecik Dek Lian ya. Terjangan subuh na muai roniang cik. Kami nak menompangan merek ko di pintu rumah uniang. Dia besok 7 balik April atakana dek uniang mencoblos ikwa kecik. Tu pulo Dek Lian. Kalau sang kiro foto iko nak coblos, apa nak dapat dek kecik tu kecik tanang melah uniang do nye. Disuruh anilah amplop gadang dak dia orang. Do teh katiak gadang hati do. Amplop tu lo bodoh dek hilang gadang do. Patang ko lai lo yang magi amplop Dek Lian kumah. Kaciak na amplop nyo. Nyo hak dah nya. Cik na amplop nyo cik tisi ko nyo cik. Ko dek mencari amplop gadang ko. Sabuak dah. Nyak tisi kat ko nyo nyuak lo. Atu Dek Lian nya. Sudah magi amplop lu dek Kadi pajang foto dulu di pintu. Boleh dek dah. Minggu lalu cak wak calik lah isi dulunya. Meko tak balai isi nyontanya. Tu buat kecek jangan ni calik gelehnya. Isi pokok cek. 2 sukek baris kurang setekongnya. Ando kat tu dah nya. 1.000 tu isi kat adanya. 1.000 ke di balik rago sorok Dek Lian orang. 1.000 Dek Lian nya. Sorok merdua ko. Man bisa menjadi petinju kecek orang lo kalau belagu. 1.000 ke dia go ininya. Nah inyo hak dah cak. Cubalah hitong-hitong do uniang do. Dengan ugang sadu malahan 5 tahun. 5 tahun do 60 bulan do. 60 bulan 1.800 hari. Dibagi 1.000. 1.000 50 piah teh sehari kat nyoniang. Do terbalik depo tidur gitu dah. Ko tinggal do terbalik ke dek tu do jang gelehnya. Bawa lah dek kalian foto kalian ko baliaknya. Amu hak menjual suara ko nyapi 80 juta nya. 80 juta do me dunia ya kalau dibagi du orang suara gitu do ya. 80 juta bagi 1.800. Ampe pula ampe ibu seharinya do. Amuah lo tewak di Bali 1.000 50 piah sehari. Do gai do niang. Jang leh. Tu tewak kecek ni ke orang nak masang foto du mahak do. Kok lai jo kalian nak masang foto ke mari nyo kecek. Kok lai 80 juta kalian bawa piti ke mari nyo. Buliah dia. Dia lah buat coblosnya. Uniang besok ke tu lo deh. Kok lai orang besok ke datang rumahnya membawa amplop. Kok isi 1.000 nyo jangan muah. Kecek ni ke orang do. Tarif suara sudah naik ya. 80 juta ginen. Ampe 45.000 sehari ya. Bakat uniang do. Ya. Tolong kecek yang gitu deh. Mewakili kita sudah malahai perusi banyak 80 juta. Kalau indah lah yang mamua magi 80 juta leh. Jangan jual-jual sahaja awak leh. Diam lah. Apa kena hati awak melah awak pilih.